Hopi accidente den trafico, algo cu nos ta lamenta como seguro AZV, sigur pasobra bo no kier nunca pa algo pasa cu bo mes of cu bo sernan keri. Sin embargo, e ta un realidad di bida, tin ora nos comportacion ta conduci na cierto accidentenan hopi lamentabel. Mi ta bisa comportacion paso nos por a wak tambe ultimo den noticianan cu tin ora ta hasta nos mes ta causa accidente. Por ehempel, ora bo papia di cu tin alcohol envolvi, na unda nos ta bisa: por fabor, ban poco poco, ban cu mas trankilidad den trafico. Si bo sa cu bo ta bay un fiesta, bo a bebe, por fabor, tuma nota di busca un lift ora ey of busca un otro solucion pa no haya bo riba caminda ante ora ey accidente por sosode. Ta asina berdad cu cada usuario di trafico mester percura pa tin su seguro di auto, pues su seguro pa e ta cubri contra gastonan si sosode un accidente na unda bo ta haya gastonan di material. Por ehempel, bo por a ranca pal'i luz, bo a dal otro auto, kibra auto di otro persona, etc. Dus tin hopi gastonan envolvi y berdad ta asina cu den mayoria caso, ora un accidente sosode, prome cos cu ta sosode ta ambulance ta yega y ta hiba pashent hospital. E gastonan aki inicialmente ta wordo cubri door di AZV, den sentido cu na momento cu e pashent ta wordo atendi na sala di emergencia of ta wordo interna den hospital, AZV ta esun cu ta bay carga cu gastonan medico. Sin embargo, nos tin cu corda cu pa ley ta asina cu nos tin seguro medico general, nos no tin eigenlijk pa e accidente di trafico. Pero kico a pasa? E ley ta permiti AZV si pa tin loke nos ta yama e verhaalrecht, dus e derecho pa nos recupera nos gastonan cu no ta bin di, por ehempel, un malesa natural, un malesa cu a yega bo, sin embargo, esaki ta un accidente. E seguronan generalmente ta cubri 150 mil florin, esey ta e suma di e cobertura. Anto, e 150 mil florin aki, bou di dje ta cay gastonan medico tambe. Pero bo por imagina cu na momento cu AZV ta bay recupera su gastonan medico back, a base di informacion cu nos ta haya di Cuerpo Policial Aruba, bo por imagina si cu e seguro semper ta aplica loke nos ta yama un formula pro ratio. Pro ratio kiermen cu ta bay wak atrobe cuanto victimanan tabata tin, kende tur tabata envolvi y a keda como un victima di accidente, anto eynan nos tin cu bay wak con nos ta dividi e placa, e 150 mil florin aki, si ta, generalmente atrobe e suma ey, e ora ey ta bay wak con nos ta bay parti esaki pa asina cubri tur e gastonan. Den e trayecto ey ta asina berdad cu AZV, aunke el a paga e cuenta medico caba, por ehempel, di gastonan di hospital, toch e ta bay purba recupera su gastonan back. Pero nunca nos ta recupera e gastonan total back, pa motibo cu bo ta bay wak cu e gasto medico ta hopi halto. Mi ta duna un ehempel: si e suma ta 150 mil florin loke e seguro tin cu parti, AZV a yega hay'e den casonan na unda e gastonan medico ta, por ehempel, yega casi kisas 90 mil florin. Si ta casonan di emergencia, unda pashent, por ehempel, mester a bay exterior, cu un air ambulance, kiermen hopi urgente, bo ta yabe ori cu di e 90 mil florin ey, kisas bo por recupera back, ora bo bay wak cuanto persona ta tin envolvi, kisas bo ta haya back un 20 mil florin of un 30 mil florin.